вопрос тӀедовлале, вистхила лаьара суна шуьга. АлхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу. Уггаре хьалха вай бусалба кхолларна, вай нохчий долуш, Дала декъал войла, Дала гӀазот къобалдойла, вай дерриге Ахьмад-Хьаьжин некъа тӀехь. Дала декъал войла и дийна волчу хенахь дуьйна, и дӀаваьлчий, вай хӀинца волу, вай мехкадайна Рамзан-Хьаьжин тешаме долуш, накъостий долуш, команде хьадогӀуш хилар, иза вай нохчаша лелош уггаре лакхара цӀе ю, дийнахь, буса а, и цӀе ца яйта, массо а хӀокху чохь волу, арахь волу массо а нохчийн къомо Ахьмад-Хьаьжин некъа тӀехь, Дала гӀазот къобалдойла, болчара къахьега дезаш. Уже кхоалгӀа созыв хуьлу-кх иза. Вай мехкадас, Дела реза хуьлда, Рамзан-Хьаьжас билгалваьккхина хилча дика хир дара аьлла, аша куьйгаллехь, цхьаьний Ахьмад-Хьаьжин некъа тӀехь къахьега вай, хьадаьхкина вай. Суна хьагучу суьртаца, мах хадабарца, вай мехкадас Рамзан-Хьаьжас даим лакхара мах хадош, и мах хадийча вай массарна а даг чохь хазахетар хуьлуш, хӀокху йиш шарахь цхьаьний хьадаьхкина вай. ТӀаккха, шуна ма-хаъара, азаллехь Дала яздина ю, омар Дала яздина ю, рицкъ, болх, Ӏар, вахар массо а ма Делера ду. ТӀаккха селхана тхан вай мехкадеций, тхо дистхуьлуш, хӀокху кертахь долу рицкъ, сан хаьдда, со ас тахана решени йина, полномочий, депутат, мандат сложить ян. Вай даимна олуш ду, Ахьмад-Хьаьжин некъа тӀехь волчу стеган, Дала декъал войла иза, болх хила безаш бац, некъ хила безаш бу аьлла. ХӀара некъ хьабохуш вай йиш шарахь законотворческий деятельность массара федеральный центрехь вай мехкадас Рамзан-Хьаьжас, тӀаккха цуьнан и законаш беш болу аьттонца вай махкахоша билгалдоккхуш, цу тӀехь дуккха белхаш бина. Республикана хенахь хилла вай тӀаьхьенна цунах боккха пайда хир болуш, зуламаш юкъера дӀадевр долуш, Ӏар-дахар толур долуш, вай парламент декъашхоша массо а эцу тӀехь жигара дӀаболх а баьхьа, алхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу тахана, 25 шо хьалха санна дац Нохчийчуьра хьал. Нохчийчоь ехаш ю, депаш ю. Вайн мехкадас, Дела реза хуьлда, Рамзан-Хьаьжас, тӀехь де-буьйса доцуш Ӏуналла деш, кхачам боцург нисдеш, тадеш, тӀаккха кхин ма ца хилча, хьо гӀала юкъа йолу, хьо дӀасаволуш, хьо махкахь дӀасаволуш, со нохчо ву, со Нохчийчохь вехаш Ӏаш ву аьлла, хьуна дозалла деш, тӀевеанчу стага, иштта мах хадош, Ӏар-дахар ду вай. Уггаре коьртаниг, алхьамдулиллахӀ, бусалба долуш, бусалба къам долуш, йоккхачу Россия пачхьалкх цхьа даа а долуш, 1 миллион, ах миллион сов Ӏаш вахархо а волуш, районаш а йолуш, алхьамдулиллахӀ, уже 11 гӀала ю-кх вай Нохчийчохь, дукха белхаш бина вай. Вайга и балур бацара, шуна ма-хаъара, вай, вайн тӀаьхьахӀотта букъ, онда, пен, муьлххачу стагана, муьлххачу меттехь, муьлххачу Ӏедалехь и безаш бу. ТӀаккха вай нохчийн къоман и онда пен, и букъ хилла. Дала декъал войла, Дала гӀазот къобалдойла, Ахьмад-Хьаьжин некъ дӀакхоьхьуш цуьнан кӀант, вай мехкада Рамзан-Хьаьжа хилар бахьана долуш, баьлла вай аьтто. Суна шу массеран цӀарах, шуна хезаш, баркаллица, Дела реза ала лаьа вай мехкадена, сайн вешина, Рамзан-Хьаьжина сайга и тешам бала а белла, кхана къематдийнахь вай дерриге дала дезаш ду. Дела, ахь хӀокхахь и дика деш, эцу дикан юккъахь хьо хилла-кх аьлла, Дала суна и меле дуьллур долчу хӀуманна, массо а хӀуманна соьга и дакъа лацийта сайна и меттиг белла. АллахӀ Дела реза хуьлийла тешам баларна, къахьегийтарна. Парламент Чеченской Республики постановляет досрочно прекратить полномочия председателя парламента Чеченской Республики Даудова Магомеда Хож-Ахмедовича с 15 мая 2024 года. Второй пункт. Досрочно прекратить полномочия депутата парламента Чеченской Республики Даудова Магомеда Хож-Ахмедовича, избранного в составе единого списка кандидатов выдвинутого Чеченским региональным отделением Всероссийской политической партии «Единая Россия» с 15 мая 2024 года. Направить настоящее постановление в избирательную комиссию Чеченской Республики. Настоящее постановление вступает в силу со дня его принятия. Прошу проголосовать. Единогласно. Стаг дуьнен чу кхоллале дуьйна Дала уггар хьалха рицкъ хуьлу боху. Хьан кхузара рицкъ дӀадаьллехь, тхо Дала мукъалахь дуьйна, хьан накъостий дуьйна, хьуна дуьйна, къаьстина дуьйна, баркалла ала, хӀунда аьлча дуьйна, тхан сий дайта гӀерташ даьлла хьо дуьйна. Тхуна цхьаллица цхьа хӀума, хӀуманна тӀехь вас ца хилла дуьйна, Дала везан Дела воккхун дела, Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала массо а ма де аьтту бойла хьан веза сийлахь Дела. Хьо массо а депутат цӀарах боху хьуна аса дуьйна. О выборах председателя парламента Чеченской Республики. В результате голосования за кандидатуру Накаева Халида подано один голос. За кандидатуру Джамалдаева Шаида Вахаевича 38 голосов. За кандидатуру Хаджумурадова Айсы подан один голос. Таким образом, на должность председателя парламента Чеченской Республики избран Джамалдаев Шаид Вахаевич, депутат парламента Чеченской Республики, избранный на выборах в составе списка регионального отделения политической партии «Единая Россия». ХӀара боккха тешам белла, хӀара ответственно болх уггар холчу хенахь соьга белла, вайн мехкан Ахьмад-Хьаьжин кӀантана Рамзан, веза хинна волчу Дала диканца бекхам бойла. Тахана боккха тешам бу соьга белларг. Шу гӀоьнца, массеран гӀоьнца дӀабахьа хьожур ву-кх. Мухьаммад, тхо бакъдолуш парламент планка хьала а яьллера последнее время. Эцу уровнехь дӀа чекхдовла хьовсур ду-кх массо а, Дала мукъ лахь, Дала тӀаьхье беркате йойла. АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла, Шаид дуьйна, вай цхьаммо дас ас ма-аллара дуьйна, вийца вуьйш дац дуьйна. Хьоьгара тешам баларна, хьо тӀехь ларалур вуй хууш, хьан кхиамаш хир буй хууш дуьйна, хьо билггал вай партера дуьйна ваккхарна, вай мехкан Рамзан-Хьаьжина, АллахӀ Дела реза хуьлийла, Дала хьо вай депутатций, хьо къомана, махкана дуьйна, пайден волуш, беркате волуш дуьйна, белла тӀехь кхиамаш болуш, вовшийн барт цхьаъ болуш, Ӏардахар нисдойла вай. Нохчийн къомо массерий дуьйна, кхин цкъа а дуьйна, сайгара, сайна дуьйна, хӀокху 24 шарахь меттиг хӀокху направленехь ахь хьайга далург дича, цунах вай некъана, Дала декъал войла ваши, вай къомана а дуьйна пайда хир бу-кх аьлла, цо вай паччахьо, вай мехкан дас дуьйна билггал яьккхина направленехь къахьега сайна и аьтто баларна, сайгара дика даьллачу хӀуманна дуьйна, сайна дуьйна Далла хьалха цунах мел хир болчу хӀуманна, и сайна хилча, уггаре хьалха баркалла, Дела реза хила ала суна вай мехкан дена Рамзан-Хьаьжина а лаьа дуьйна. Даимна массо а хӀуманна тӀехь со дагахуьлуш, суна нанас дала дезаш долу хьехар ланлуш, ларвеш, Ӏуналла деш хилла йолу вай мехкан нана Аманона, тӀаккха вай мехкан ден доьзална боккха. Шуна массарна а дуьйна, АллахӀ Дела реза хуьлийла, Дала кхиамашкахь сонах догӀийла шу дерриге а дуьйна.